Yuda ni a gumhpraw mahkawng ai ladat tsun dan sa na. Atsawm yu na yaw, myi pyi hkum grip yaw. Mali, ya ndai gaw Yuda amyu ni a sut su ai ladat re. Hpa majaw shanhte sut su ai? Mungkan kaw e gumhpraw mahkawng ai hta e shai mat wa lam hpe chye lu ai. Yuda amyu ni gaw gumhpraw mahkawng jang e, tsu bu langai sha galoi n mahkawng ai. Law malawng masha hpe matsan shangun ai gaw da, tsu bu langai sha gumhpraw mahkawng ai sumbu langai sha galaw ai majaw re ai da. Yuda amyu ni a sut su dik ai ladat gaw, gumhpraw mahkawng ai sumbu langai sha n re hpe chye lu ai. Mungkan hta e sumbu langai sha mahkawng ai ni gaw matsan ai. Masha hpe matsan shangun ai gaw, gumhpraw sumbu langai sha mahkawng ai ladat re ai da. Hpa majaw nga yang e, tinang gaw ndai langai kaw sha hte bang, yawng yawng hte hte bang nna hpring jang e, yawng hte nang kaw na shaw na, alu jaw a mung nang kaw na, wora wa hpe garum ai mung nang kaw na, ndai gaw wora mari ra nga mung nang kaw na, ndai jai ra nga mung nang kaw na, yawng shaw hkrai shaw, shaw hkrai shaw na ye, yawng bai ma mat wa, ndai gaw masha hpe matsan shangun dik ai ladat re ai, nga hpe chye lu ai. Dai re ai majaw, Yuda amyu ni gaw ndai gumhpraw mahkawng ai sumbu hpe garan kau dat ai. Gade ram du hkra garan a ta nga yang, 5 du hkra garan kau dat ai. Ndai 5 garan ai gaw Yuda amyu ni a lu su dik ai a na top secret re lam hpe chye kau lu ai, chye lu ai. Nang yu, ya mungkan kaw mahkawng ai gaw tsu bu masum ladat re. Yaw, dai gaw mungkan kaw mahkawng ai ni le i. Rai timung, ya Yuda amyu ni a tsu bu, ndai gumhpraw sumbu mahkawng ai ladat gaw ndai manga ladat re ai. Ndai hpe anhte ni yu ai shaloi e, shi gaw langai, lahkawng, masum, mali, manga, ndai manga hpe shi gaw amying jaw da. Ndai wa hpe gaw tithe nga ma, ndai gaw htam shi. Ndai wa hpe gaw offering nga ma, ndai wa gaw hpa baw rai, alu, yaw, laban alu ngu ga. Ndai wa hpe gaw saving nga ma, ndai wa gaw gumhpraw mahkawng ai. Ndai wa hpe gaw investment nga ma, yaw, ndai gaw arang galaw sha ai. Ndai wa gaw hpa baw da nga, spending nga ma ai. Ndai spending ngu ai ndai wa gaw, shi gaw tinang sha ra ai jai lang na matu re ai. Dai gaw, ga shadawn na tinang gaw, masha ngu ai gaw da, htaw kaji kaw na tinang gaw shang gumhpraw ngu gaw kadai mung nga ai da. Kadai mung nga ai re ai majaw, gumhpraw shang wa shagu, tinang kaw shang wa shagu, sha kau ai baw hte n sha kau ai baw nga nna, nli tum hpe garan bang kau dat ai gaw, ndai gaw top secret re ai da. Wow, man. Wunpawng sha ni, ndai hpe hkan jang e, anhte n matsan sai yaw, chye na ma kun? N matsan sai. Hpa majaw, nli tum ngu gaw nang hkan nang hkan sa ra ai, shi a na discipline nga ai. Dai discipline kaw hkan nang jang e, shi gaw dai discipline lahkawng wa baw rai, ga kaw bang na hka chyaw ai, dai sha rai. Nang dai hku galaw jang e, nang hpa n tsang ra. Nang yup timung, hpun ndai tu gaw tu na kun law, gara kun law, nang tsang n ra. Se se, atsawm sha yup, atsawm sha sha na la taw, shi hkrai hkrai tu wa, dai gaw, ndai hpe tsun taw nga. Ga shadawn nna, tinang gaw gumhpraw dollar 100 lu ai ngu ga, Myen gumhpraw mung Myen gumhpraw hku sawn la ga le i, ya nang ngai, nang, ya ngai gaw dollar gaw n nga rai timung, nang Malay ringgit hte Singapore dollar i, garan nna bang dan na. Ga shadawn na, ngai gaw dollar gumhpraw 100 shang ai ngu ga i, gumhpraw 100 shang jang e, nang gaw, nambat langai, nambat langai ndai gaw tithe ngu re. Ndai tithe ngu gaw htam shi hpe tsun ai re. Nang gaw Hkristan re. Hkristan re majaw, ndai gaw htam shi, Yuda amyu ni htam shi man ai yaw. Ndai gaw hpa baw ta, principle re. Ye, nang gaw. Ndai htam shi hpe e, tinang gaw latsa lu wa jang, langai mi hpe e, htam shi gaw sun, lap shi, ndai lap shi ngu sawn la ya marit, ye, lap shi ngu ga. Bai na she, ndai gaw offering nga ma ai, ndai gaw offering nga, ndai offering hpe mung, lap shi, bang dat sai, rai sai, ye. Bai na, ndai htam shi hpe gaw, shata mi hta kalang shaw ai da, Israela amyu ni gaw, yaw, shata mi hta kalang shaw ai. Ndai alu ngu hpe gaw, bat shagu shaw ai da, hpa majaw alu bang ra. Ya anhte gaw, mungkan ga gaw sa nga re majaw, Karai Kasang gaw, gumhpraw hte mahkawng na, hte sha na matu, sa pra n re anhte ni. Gumhpraw ngu gaw Karai Kasang a kun hting galaw ai ni anhte re. Dai re ai majaw, ya ndai tsun dan ai ladat mung, ngai hkrai hkrai hte mahkawng na, ngai hkrai hkrai hte sha na matu ma langai mung n lawm ai. Mungkan ga gaw nga ngwi nga pyaw hte i, lu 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 sha madang hte, masha ni galaw zawn lu galaw na madang hpe tsun taw nga. Dai re ai majaw, mungkan ga gaw e sa pra ai gaw, aw, masha hpe mung karum ra ai, ngu nna e tsun ra. Dai re ai majaw, hpa baw ta nga yang e, ndai gaw Karai Kasang a matu htam shi rai sa. Bai na she, ndai gaw offering ngu ai gaw, shanhte gaw, i, ndai synagogue sa shagu, i, shanhte a nawku htingnu sa shagu, ndai gaw shaw nna e galaw ai. Bai na she, ndai gaw saving ngu ai re, nang gaw grai ahkyak ai yaw ya. Nang gaw lap shi bai i, saving bang sai. Ndai saving ngu ai ndai gaw, shi gaw, nang Israela amyu ni gaw hpa baw tsun ma ta nga yang, ndai gaw family sickness ngu ai re. Ndai hpe gaw nang n mai hkra ai, n mai hkra. Ndai gaw emergency na matu re. Emergency na matu re ai, ndai hpe gaw n hkra ai, machyi makaw kaba hkrum wa jang she hpaw ai baw gumhpraw sumpu re. Grai ahkyak ai lu ndai. Shanhte kaw na lu sharin la, ndai gaw family big problem, family sickness, tsi rung kaba du wa jang, ndai kaw na re. N hkra. Nang gaw, mau ra gaw, nang gaw, ndai gaw invest nga re. Ndai invest ngu gaw arang galaw sha, dai majaw shi hpe gaw lap hkun bang ra. Hpa majaw nang kasup sha ra le, nang gaw. Kasup sha ra ai. Dai majaw shi hpe gaw lahkawng bang, yaw, lap hkun bang ra. Ndai maga na gaw, am hpa am nang gaw, ndai gaw nang jai sha na matu, 50. Ndai gaw anhte a na shata shagu, shani shagu, lu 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 sha na matu, nli tum. Ndai wa gaw sha kau ai baw, sha kau ai baw, nli tum. Nang gaw yaw bang sai. Nang gaw yaw bang sai. Dai gaw. Langai, lahkawng, masum, mali, ndai hte gaw n mai sha ai baw, nang am hpa am n mai galaw ndai gaw. Dai gaw mu ai ye. Anhte ndai n chye gaw, ndai gaw nang gaw sha baw. Dai majaw hpa baw ta nga yang e, gumhpraw mu shagu gaw yawng yawng sha kau ai hku nna anhte gaw n mai mu ai da. Gumhpraw alap ning re mu wa ai hte e, aw, nli rawng ai, ngu hpe nang chye kau ra ai, dai yu. Aw, gumhpraw mu ai hte, sha kau ai baw hte, n mai sha kau ai baw, lahkawng nga ai, ngu hpe galoi mung dum ra ai da. Ndai hpe htaw na sai kaw du hkra bang da ra da. Dai majaw Israela amyu ni gaw ma kaji ni hpe myit tsun ai hti n re, mu n re, ga chye shaga hte ndai hpring galaw kau ai. Dai gaw, na, htam shi alu, nawku alu, yaw, Bai na saving, ndai gaw mahkawng ai. Ndai gaw tinang arang galaw sha na, ndai gaw tinang jai sha na. Nang gaw, ndai myit tsun lai wa, ndai gaw Israela ni lang ai ladat. Ya gaw anhte hte bung pre hku bai la ga. Mungkan hku nna ye, mying kaba ai Israela ladat hpe sha sharin la nna, bai hkaja la ladat hku nga yang e, anhte mung Hkristan hte tsawmra mi ndai gaw grai bung pre ai re ai majaw, nambat langai ndai gaw hpa baw ta, htam shi rai ra ai. Htam shi, htam shi. Htam shi hta na, htam mi gaw, nye a matu rai. Ndai Karai Kasang hpe anhte ni ap ya sai. Ndai gaw hpa baw ta nga yang e, secular world gaw charity nga ma ai. Shanhte gaw Karai Kasang hpe bang na n ra. Shanhte gaw dai majaw charity ngu ya, ya NGO bungli ni mahkra gaw, secular, dai gaw hpa baw ta, charity kaw na sa ai. Yu, n kam n sham ai ni pyi gaw, Hkristan n re ai ni pyi, Karai Kasang e n chye ai ni pyi gaw, matsan mayan gaida gaina na matu nga nna, charity naw nga, hpa majaw anhte Hkristan ni gaw n nga na? Yu. Dai majaw, ndai gaw anhte gaw alu ngu sawn la ra. Laban alu mung nang kaw na rai sai. I, nang kaw na rai nga. Masha hpe karum na mung nang kaw na, matsan mayan ni hpe karum na mung nang kaw na, hpa majaw nang htam shi kaw na, htam mi gaw nang kaw nang bang nga. I, htam shi gaw nang ndai le, i. Nang nang kaw man man ban taw nga re majaw, dai dai yu. Anhte gaw ndai n galaw da jang she n re i? Yu, ndai galaw na hkum ngu, tsu bu langai kaw sha hte mahkawng na yawng jai sha gaw, dai re ai majaw, anhte gaw Karai Kasang a magam bungli n lu galaw ai, sasana n lu sa ai. Yu, hpa majaw nang ndai ni n nga nga gaw, yu, ndai nga jang nang gaw chyum jawng mung ma mung mai htawk wa, myi n mu ma mung nang mai bau wa. Htaw kaning kanang sara ni nta kaw akyu sa hpyi ya i, hpa rai sa, ndai kaw nna yu, amai mai sha myit n ru ra, lu mu ye ni mahkra nang kaw na mai mat sai. Aga anhte Myitkyina anhte Wunpawng mungdan lu mu ye law law ai wa, n re ni, lu mu ye hte moi taw nga anhte ni. Aga, dai gaw, ndai hku rai nna chyawm gaw, garan bang kau dat yang chyawm gaw, ndai gaw, i anhte gaw, san san, masha a matu sak hkrung ai anhte ni tai sai, i. Yu, ndai lahkawng gaw garai hte seng ai, yaw, nang gaw. Nang gaw, ndai gaw nang n mai jai, ndai hpe nang n mai hkra, ndai saving ngu hpe n mai hkra, pra tup n mai hkra. Israela ni gaw family sickness, i, kun dinghku jam jau wa yang, anhte mung dai hku mai la, i, mai galaw ai. Rai gaw, ndai gaw hpa baw ta nga yang gaw, ndai hpe gaw, English hku gaw money security nga re, ndai grai ahkyak ai. Money security. Money security ngu gaw hpa baw rai? Money security ngu gaw, na na personal bank ndai re. Rai gaw, ndai hte ndai gaw hpan mi bai rai sai. Hpan bung ai yaw. Ndai lahkawng hpan bung ai. Karai Kasang a matu, shinggyim masha, matsan mayan gaida gaina ni a matu, ndai hkawng gaw nang bai galaw na matu re. Nang e bai shalaw jahtam ya na matu, shagyi ya na gaw ndai lahkawng re. Dai majaw, ndai lahkawng hpe grai chye na ra. Ndai gaw hpa baw di ra ta nga, ndai gaw, ndai a na, ndai hpe, i, ndai hpe replacement galaw na matu, grai ahkyak ai shara re. Ndai gaw nang arang rang sha na matu re, nang hpaga ga mat na matu, ta, ta, hpaga ga na matu, i, dut mari ni galaw chyam yu, tsi pwa ye, business galaw yu ai. Rai tim, ndai gaw guarantee n nga. Ndai gaw na bawnu hta hkan nna, na a na e, mahkrum madup hta hkan nna, sum yang mung mai sum wa, mai pyuk mat wa ndai gaw, i. Dai re ai majaw, ndai hpe gaw grai sadi nna galaw ra ai zawn, lama na ndai pyuk mat wa jang e, asin tin nga na matu nang gaw, ndai kalang wa mi nang galaw kau dat ai, mye rap, nang jasum kau dat ai, ngu ga, dai hpe she, mi na ram re hpe she nang gaw bai shaw la nna, nang gaw bai sun di kau dat ai. Ndai hte nang bai galaw ai, nang bai galaw na ye, mi na ra amyat nhkawng lu ram ru wa jang, mi yat na hpe nang gaw lawan wan sun bai di kau ra. Ya nang gaw hpang jahtum tsun mayu ga, hpaw da nga yang e, ya nang ndai hpe e, chye mung chye na sai, galaw na myit, lu galaw na zawn zawn mung myit hta gaw nga na sai. Rai timung, nang gaw e, ahkyak dik ai lam langai naw nga. Ndai hpe chye na jang she, nang gaw ndai hpe lu galaw na. Dai gaw hpaw da nga yang e, ndai hku gumhpraw lu wa shagu, gumhpraw lu wa shagu yaw, tinang gaw gumhpraw shang wa shagu, gumhpraw shang wa shagu gaw, gumhpraw shang wa shagu, ndai hpe shaman ra, dai n nga jang e nang n mai ai, shaman ra, ndai hpe shaman ra, ndai hpe shaman ra. Gumhpraw gade law n law nang hkam la lu ai hpe, ngai nang kaw tsun mayu n re. Yaw, ndai gaw, ya hte tsun dan ai Robert Kiyosaki ni mung ndai zawn sha tsun ai, shanhte tsun ai mung, nang gumhpraw law n law hpe shanhte myit n shang sha. Shanhte myit shang sha ai Yuda ni a na ladat kaw e hkyi point kaba rai nga ai, myit shang sha ai lam gaw hpaw da nga yang e, nang ndai hpe man man lu galaw na i? Ga san gaw dai re. Dai gaw, manghkang gaw dai she re gaw, gumhpraw lu wa shagu, law ai shau ai n nga ai, law ai shau ai n seng ai, law tim law ai hku, shau tim shau ai hku, ndai hpe nang man man lu galaw na i? Nang nli tum a principle rai nga ai, nli tum a sigan, nli tum a discipline hpe nang lu hkan na i? Nli tum a na lu hkan na discipline gaw hpaw da nga? N mai sha kau ai baw hte sha kau ai baw ngu ai hpe nang lu hkan na kun? Dai rai nga, dai gaw, moi, ndai gaw rai sa, challenging gaw. Tinang gara kaw mi nga nga, kaning re shara kaw mi nga nga, ndai nli tum ngu ai a na sigan discipline hpe anhte gaw hkan nang hkan sa ra ai. Masha ni gaw ndai hpe hkan nang hkan sa na matu, htaw kaji kaw na train, shaman kau ya. Dai majaw ya anhte tsawra ai ramma manaw manang ni, tsawra ai Wunpawng myu sha ni, ya kaw na hpang saga, ya ndai gaw Myen, Sam, Mawa, gala ni hpe dang ai ladat re. Dai yu, ndai hpe e, Myen ni chye lang ai. Shanhte gaw tsu bu masum ladat rai nga, chye ngu gaw, tsu bu masum pyi amu byin ai, yaw. Ya anhte gaw grau byin ai ladat, Hkristan hte bung pre ai ladat rai taw nga. Ndai hpe grau nna hkan sa mai. Myen Sam ni na ladat gaw, shanhte gaw gumhpraw chye mahkawng ai, masum ladat rai nga, ndai gaw mungkan ni mahkawng ai ladat rai nga. Dai hpe anhte n chye na, asan sha re. Dai gaw, Myen Sam Mawa gala ni hpa majaw lu su ai ngu hpe ya chye sai gaw. Ya nang shara tsun ai ndai madat ngut jang e, myit masa tsaw mat sai nang. Nang madat ngut na nang shinggan pru hte, Mawa ni e mu, gala ni e mu, kahpa pyi adawt kau dat yang, ngai chye mat sai me, nang gara hku lu su ai, n re ni? I know why you are rich. Ngai chye, sahte ni hpa majaw lu su ngu ndai a, ndai a re. Dai majaw, millionaire, billionaire byin ai ngu gaw, ndai hpe အခြေခံ, basic understanding, ndai hpe chye na nna galaw ai share gaw, dai jang she ndai sut gaw grin ai gaw, anhte Wunpawng ni a sut n grin ai ngu gaw, foundation n ngang ai, foundation gaw n rai shi ai. Nang nye nta na shawng kaw la, HDB flat ngu ai nta gap taw nga. ndai nta gap ai ya, laning mi jan sai. Laning mi ram hpe foundation galaw, grai ngang hkra galaw, nlung ning ning law ai kata de laning mi ram bang ai. Htaw ya gaw nang e, tsut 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 rai, galu she galu mat wa, jahkring sha re, ntsa du mat wa sai ya. Yu, hpa mung foundation shit re gaw, n mai sha ai baw hte sha kau ai baw, ndai hpe dum ra ai. Dai gaw, ancient Jewish financial secret ngu ndai rai sai. Kai. Wunpawng myu sha ni, anhte kashu kasha ni hpe ya kaw na sharin kau dat ya ga, ya kaw na baw kaw dawk bang kau dat ya ga, ya kaw na ma ni hpe akyang galaw kau dat ya ga. Gumhpraw yam ndai yaw, sara tsun ai hku galaw sa na re nga na ye i, ning re pat gawm kaw wa galaw ngu tsun taw n re yaw, ndai gaw madun taw nga, nang hkrai nang masha ni n mu lu gaw mahkawng u. Tsa i hkan mung i mai na, envelope hkan mung mai na i, dai gaw mying ka shakap na, hpaw gaw hpaw re ngu na mahkawng u. Hkring jang e, grai loi ai shara kaw bai mahkawng nna, nta gaw kani ya nga yang gaw, kani ya wa bai nyawp di gaw na, nga bai kyin taw na law. Anhte Wunpawng mungdan de kani ya grai law re ai majaw grai sadi ra. Chye na sai ye ya gaw. Grai. Sahte byin mat wa jang, sara hpe ma hkum malap kau mu yaw. Ye. Ye, hpa majaw ya ndai gaw lu su ai. သေချာပေါက်, very sure. Yu, dai rai sa. Matsan ai ngu ai n nga sai. Yaw. Yu, ndai gaw biblical principle re. Ya ngai prosperity gospel tsun nga ma n re yaw. Hkum na shut dam. Chyum laika kaw na sha shaw la dat ai, nli tum shit re. Yu, ye. Ya hte, part 1, part 2 n madat shi ni bai madat mu. Grai ahkyak ai. Part 1, part 2 ndai hte ling byin taw nga. Yaw, dai re ai majaw, ndai gaw very powerful. Hpang jahtum hku na, Yuda masha ni, kasha ni hpe gara hku nna sharin ai ngu ai hpe, i, anhte movie clip ya ngai madun ya na, grai naw, jawm yu la yu ga. Ta-da! Five ancient Jewish secrets from the Bible that will allow you to not only survive, you will thrive, but you must act now. Craig, some of these teachings that you have, it's going to revolutionize people's lives. For instance, tell me something involved with these ancient Jewish secrets. Explain something to me. You know, a very simple thing that I found that Jewish people naturally do is they segregate their money into different jars, whereas most people take all their money and just put it in one jar. And when they do that, they spend their money first, pay all their bills, and then they try to tithe or give or invest, and there's nothing left. You know what Jewish people usually do? Of course you do. You're Jewish. What they do is they have separate jars. So a Jewish father, for example, teaching his son would say, "Son, don't put all your money in one jar. If I were to give you $10 a week, take $1 for the Lord's tithe. Learn how to manage His money. Another dollar for offering. Take another dollar for savings. Take $2 for investments in the hopes of multiplication. Then take $5 for spending. Son, so first you tithe, you give, you save, invest, and spend the rest." You know what that little Jewish boy learns to do? To What? take his money and invest it in something that will multiply. I heard of one young boy who just simply lent money to other kids in his school. And you know what happened? Those kids would pay him back double what he lent them. And his money grew and grew and grew. Do you know at the end of high school, this is actually one young man that I know, he actually bought his first house for cash when he graduated from high school. Do you know all the other kids around, you know what they did? They had incurred a credit card debt by the time they graduated from high school. Covered five ancient Jewish secrets from the Bible that will allow you to not only survive, you will thrive, but you must act now. Dai gaw mu ai n re ai ni? Kawa wa, kasha wa hpe sharin ya taw nga, my son, my son, my son, nga ye yu. Kaji kaw na dai akyang lawm mat wa, htaw sai kaw rawng mat wa du hkra, galaw ra ai. Yaw, ya anhte wunpawng ni, gumhpraw grai lu timung, jahkring mi sha bai shayaw kau kau, bai shama kau kau re ngu gaw, hpa baw, ndai basic n nga ai gaw, ndai hpe htaw sai kaw n bang da gaw, gumhpraw loi lu hte shayaw bang mat wa, pyan ma-an e daw yaw nga ra nga, o, mawdaw hpakan kaw na, Hilux mawdaw ka gaw, ka sya, di ma a long lu bane yau le, 100 lau shi da, yaw, nga, a long shin palai bi nga re gaw. Ye, dai re ai majaw, anhte gaw nli tum ngu ai hpe chye na nna, Yuda amyu ni zawn mungkan ga hta e, i, galu kaba myi man pa ai hte e, anhte ni galu kaba sa wa ga, ngu nna, i, ndaram mi hte e, garan kachyan dat ai hku re, grai chyeju kaba sai.